Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Цыбыртӕй нӕ эфиры. Цхинвалы хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн фараст уынджы. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты горӕты уынгтыл цӕуы арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Кӕнынц ӕнӕаргъ ӕмӕ консультацитӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕрхуындмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Бакулевы номыл зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты хирургийы басгарынӕдты центры специалисттӕ. Джусойты Нафи ӕмӕ Хаджиты Таймуразы ном арынӕн уагъд ӕрцыд журнал «Фидиуӕджы» дыккӕгӕм литературон конкурсы хайадисджыты схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд телерадиокомпани «Ир-ы» директор Хъазиты Хатуна. Президенты иннӕ барамындӕй та ацы бынатмӕ нысан ӕрцыд журналист ӕмӕ амонӕг Хуриты Батрадз. Горӕты уынгтӕ цадӕггай цӕуынц хӕрзарӕзт. Ацы кусдзысты фараст уынгыл. Ныридӕгӕн арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цы уынгтыл кӕнынц, уыдон бынаты бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Инвестицион программӕйы фӕлгӕты ацы аз Цхинвалы уӕнгтӕй хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн фараст. Цалдӕр уӕнгыл кусынц паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы кусӕгон бригадӕтӕ. Ацӕугӕ азы Бушы уынгыл дыккӕгӕм фӕзилӕны баивтой зӕххы бын коммуникацитӕ. Ныридӕгӕн куыстытӕн фӕци сӕ ӕхцайы процент. Девять улиц, но в прошлом году у нас по одной улице коммуникации мы сделали в прошлом году. Это переулок Буша по улице Шаумяна, только вчера мы начали. Маяковского, Железнодорожная, Розы Кочесовой, Дзугаева. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы генералон директор банысан кодта, зӕгъгӕ, Дзугаты Георгий уӕнг у иууыл вазыгджындӕртӕй сӕ иу. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ фӕндаг у уынгӕг ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ кусынц къуындӕг уавӕрты. По Дзукаево мы проложили магистральные сети канализации и водоснабжения и запустили туда газовые сети. То есть для чего мы это так сделали? Потому что улица маленькая, подводок очень много, и чтобы потом газовщикам было удобно работать, они сейчас проложат свои газовые сети, мы вернемся и в течение 3-4 дней мы завершим абонентские подключения. Улица очень маленькая. Ныридӕгӕн дӕр нуазӕны дон ӕмӕ канализацийы хӕтӕлтӕ раивыныл куыст кӕронмӕ бахӕццӕ Чернышевскийы уынгыл. Уӕлдӕр ранымайгӕ мадзӕлтты кӕронбӕттӕн хай та уыдзӕн Уанаты уынгыл куыстытӕм ӕрывналын. В течение 10 рабочих дней мы приступим к нему тоже. По остальным улицам, что я могу сказать? Улица Чернышевского, мы полностью его передали уже, ну, маленькая улица, мы полностью там завершили, там уже должны скоро, я думаю, дорожники начать работать. Уыцы рӕстӕджы ма кусынц Цхинвалы уынгтӕй фондзыл ӕфсӕнвӕндаджы, Кочысаты Розӕ, Маяковский, Шаумяны ӕмӕ Галайы фырты уынгтыл. Сиукъаты Иваны ныхӕстӕм гӕсгӕ зӕххы бын коммуникацитӕ уыдысты мӕгуырау уавӕры ӕмӕ-иу арӕх ацы хъуыддаг ӕркодта аваритӕм. Ныр ног коммуникацион хызӕгтӕ саразыны фӕстӕ ацы проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Износ сетей колоссальный, то есть там порядка 90% уже коррозия трубы, и керамические трубы, и старые колодцы, выложенные из силикатного кирпича. То есть количество аварий на этих улицах существенно уже будет снижаться. Водоканалы кусджытӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр куы бакӕной, уӕд та хӕрзарӕзтадон куыстытӕм ӕрӕвналдзысты газы службӕйы кусджытӕ ӕмӕ уый фӕстӕ та фӕндагон службӕтӕ ӕрӕвналдзысты асфальт кӕнынмӕ. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Бакулевы номыл зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты хирургийы басгарынӕдты центры специалисттӕ дыууӕ боны ӕмгъуыдмӕ ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ. Уыдоны нӕ республикӕмӕ ӕрхуыдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад. Уӕрӕсейаг специалисттӕ кӕнынц ӕнӕаргъ медицинон ӕххуыс ӕмӕ консультацитӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕрхуындмӕ гӕсгӕ Цхинвалмӕ ӕрцыдысты Бакулевы номыл зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты хирургийы басгарынӕдты центры специалисттӕ. Дохтыртӕ сгарынц зӕрдӕхъӕнджын рынчынты. Уӕрӕсейаг дохтыртӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты ацӕугӕ азы апрелы мӕйы дӕр ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ Бакулевы номыл центры хсӕн ӕмархайд кӕныны фӕдыл бадзырды фӕлгӕтты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн баххуыс кодтой паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ президенты администраци. Соглашение между Институтом имени Бакулева сердечно-сосудистой хирургии и Министерством здравоохранения, в соответствии с которым мы устраиваем вот эти выездные консультации. В чем преимущество вот этих выездных консультаций? То есть Больные обследуются, консультируются, отбираются на операции и на обследование, если в этом есть необходимость. И отрадно то, что смотрятся всегда и дети, и взрослые. Я думаю, что в этом году вот этот вот скрининговый осмотр, он нам даст очень хорошие результаты, и мы действительно охватим всех наших деток, потому что о здоровье нации мы должны заботиться с детства. Уӕрӕсейаг дохтыртӕ рынчынты исынц республикон бирӕпрофилон медицинон центры сывӕллӕтты рынчындоны поликлиникон хайады. Центры специалисттӕ консультацитӕ уадзынц куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр. Боны мидӕг дохтыртӕм бахатыд 100 пациентӕй фылдӕр, уыдоны хсӕн ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ хос кӕнынц Мӕскуыйы Бакулевы номыл центры. Чаще всего самые распространенные являются малые аномалии развития сердечка, овальные окошки, открытые артериальные протоки. Тяжелые такие диагнозы, в общем-то, звучат сегодня на приеме крайне редко. Но, к нашему большому счастью и, наверное, для жителей, в общем-то, города. А в основном те пороки, которые требуют динамического наблюдения, которые требуют контроля или дообследования. Много детишек с жалобами на нарушение ритма, которые вот та категория, которая требует дообследования и динамического наблюдения. Хуссарирыстойнаг сывӕллӕттӕн ма фадат уыдзӕн операцитӕ скӕныны фӕстӕ сӕ реабилитацион комплексмӕ арвитынӕн, уый центрӕн йӕхи мидӕг. Пациентов с сердечно-сосудистой патологией от 0 и до. Сейчас у нас даже пациенты есть и 93-летние, 95-летние. Приезжаем мы второй раз в Республику Южная Осетия. В прошлый раз мы проконсультировали 254 человека, это было 140, ну, сегодня в этот раз больше, 147 взрослых и 107 детишек. И самое главное, что наш приезд был не зря, потому что к нам приехали на лечение 71 пациент. Это и дети, и взрослые. И приехали детки, уже прооперированные с пороками сердца, к нам в детский реабилитационный центр. Он тоже единственный у нас в стране. В этом году нам на консультацию подготовлено 170 детей за 2 дня и порядка 80, наверное, 80-85 пациентов взрослых. Ацӕугӕ азы ма Бакулевы номыл зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты хирургийы басгарынӕдты центры специалисттӕ 2 боны мидӕг Цхинвалы басгӕрстой 250 адӕймаджы. Куыд сывӕллӕтты, афтӕ хистӕр кары рынчынты дӕр. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз сӕ нымӕц уыдзӕн фылдӕр. Конечно, чаще всего к нам обращаются и нам показывают пациентов с самыми распространенными заболеваниями сердца, это ишемическая болезнь сердца. Меньшее количество пациентов у нас пациенты с приобретенными клапанными пороками сердца. По результатам прошлогоднего приема мы, например, прооперировали порядка пяти пациентов, которым была показана операция на открытом сердце по замене клапанов сердца. То есть это такая уже более сложная категория пациентов. Ну и третья категория пациентов, наиболее часто встречающаяся здесь, которых мы забираем, пациенты с нарушениями ритма сердца. Все пациенты по показаниям, которые направляются в центр Бакулева, получают полноценное и диагностическое, и обследование, и хирургическое пособие в полном объеме. Абон уырдӕм чи рбацыд, уыцы пациентты хсӕн уыд ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ ӕрбацыдысты уӕрӕсейаг дохтыртӕн арфӕ кӕнынмӕ. Афӕдзы размӕ операци скӕныны фӕстӕ Плиты Хсар ӕрбацыд, цӕмӕй фена йӕ дохтырты ӕмӕ сын зӕгъа бузныджы ныхӕстӕ. Уже второй раз попадаю к врачам этим. До этого меня обследовали, направили в больницу, сделали операцию. Как видите, выгляжу хорошо, наверное. Никто не скажет, что мне столько лет. Я избавился. У меня часто тревожила аритмия сердца. И все у меня сейчас хорошо. Уӕрӕсейаг дохтыртӕ рынчынты исдзысты райсом дӕр, уый фӕстӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн Бакулевы номыл центрмӕ хос кӕнынмӕ кӕй арвитдзысты, уыдоны номхыгъд. Биазырты Стелла, Плиты Яна, Владислав Пащенко, информацион рауагъд «Абон». Зындгонд гоймӕгтӕ Джусойты Нафи ӕмӕ Хаджиты Таймуразы номарынӕн уагъд ӕрцыд журнал «Фидиуӕджы» дыккӕгӕм литературон конкурсы хайадисджыты схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони. Конкурсы фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актон залы уагъд ӕрцыд журнал «Фидиуӕджы» дыккӕгӕм литературон конкурсы хайадисджыты схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони. Ацы аз конкурс уагъд цыд ӕфсымӕртӕ Джусойты Нафийы ӕмӕ Хаджеты Таймуразы номыл. Конкурсы хайадисджытӕн ӕмӕ уазджытӕн раарфӕ кодта журнал «Фидиуӕг-ы сӕйраг редактор Годжысаты Нелли. Ацы конкурсы ныр дыккаг хатт уадзӕм журнал «Фидиуӕг-ы» фӕлгӕтты ӕмӕ тынг нӕ зӕрдӕ рухс кӕны, азӕй-азмӕ ногӕй-ног фӕлтӕртӕ кӕй цӕуынц литературӕйы зиумӕ ӕмӕ дзы уӕхскуӕзӕй кӕй фӕллой кӕнынц. Арӕх-иу ӕй загътон, фарон цы конкурс ауагътам, уым ног автортӕ схорзӕхджын кодтам, фӕлӕ уый уыдис ӕрмӕстдӕр иунӕг номинаци поэзи, ӕмӕ уыцы конкурсы хайадисджыты нӕ фырхъалӕй банымадтам зӕрӕдтыл, мӕ ацы аз рывнӕлдтам бынтон нӕуджытӕм, ӕмӕ тынг бирӕ автортӕ райстой хайад нӕ конкурсы, ӕмӕ дзы уыдис диссаджы ирд курдиаты хицӕуттӕ, ӕмӕ сӕ тынг уӕхскуӕзӕй ӕвзӕрстам. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемонимӕ Цӕгат Ирыстонӕй ӕрцыд уазджытӕ, культурӕ ӕмӕ литературӕйы фадгуыты архайджытӕ, газеттӕ ӕмӕ журналты редактортӕ. Куыд ӕхсызгон у абон сымахимӕ ацы мадзалӕн ӕвдисӕнтӕ уӕвгӕйӕ, ӕвдисӕн цы ӕмӕ архайджытӕ. Куыд ахсджиаг у Нафийы ӕмӕ Таймуразы юбилейон аз ахӕм ахсджиаг мадзал расидын, ӕмӕ дзы уыйбӕрц аккаг архайджытӕ кӕй ис, уый. Ирон литературӕйӕн йӕ истори иууыл уӕлдай нӕу Цӕгатӕй уа, Хуссарӕй уа, ӕмӕ абон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мах уыцы фӕндагыл цӕуын хъӕуы, ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, цӕджындз быдӕй ёсӕ литературӕ фидардӕр кӕнын, разӕнгард кӕнын ног фӕлтӕрты ирон ӕвзагыл, мадӕлон ӕвзагыл фыссынмӕ, ӕмӕ афтӕмӕй сӕ уазхуынтӕ ирон литературӕйы къӕбицмӕ хӕссыныл. Ацы хъуыддагӕн ирд ӕвдисӕн у, мӕнӕ Нелли йӕ фӕрныг кусджытимӕ цы мадзал расидтис, йе уый. Конкурс уагъд цыд цалдӕр номинацийы: прозӕ, поэзи, уырыссаг поэзи, тӕлмац ӕмӕ сӕрмагонд зарджыты автор. Алы номинацийӕн дӕр уыд йӕхи къамис, уый аргъ кодта авторты куыстытӕн. Номинаци прозӕйы фыццаг уыд Годжысаты Наира, номинаци поэзийы та Цоциты Эмзар. Номинаци поэзи уырыссаг ӕвзагыл фыццаг уыд Джиоты Валери. Ацы номинацийы ма къамисы уӕнгтӕ уӕлдай банысан кодтой советон ӕмӕ уӕрӕсейаг режиссер, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Сӕлбиты Акимы куыст дӕр. Тынг ӕхсызгон мын у, Германы ВГИК-мӕ куы бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, уӕддӕр мӕм афтӕ уыди, неужели я во ВГИКе буду учиться, неужели я на сцене стою наконец-то? Южной Осетии, ваш народный артист. Спасибо! Раст куы зӕгъон, уӕд тынг бацин кодтон иуырдыгӕй. Уымӕн ӕмӕ дзы уыдис ахӕм куыстытӕ, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр курдиат дзы зындис. Ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕцӕг поэзи, прозӕ уым дӕр уыдис, уыдон рамбылдтой развӕлгъау нӕ зӕгъын. Ӕцӕгӕйдӕр нӕ зӕрдӕтӕ нын чи фӕцагайдта, уыцы уацмыстӕ, уыцы автортӕ рамбылдтой. Фӕлӕ се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уыцы автортӕй бирӕтӕ уырыссагау дӕр фыссынц мӕ иронау дӕр, уый дӕр хъуамӕ зонат. Фӕлӕ мӕнмӕ та афтӕ кӕсы, ӕмӕ ирон ӕвзаг цӕмӕй хорз зонай, уый тыххӕй уырыссаг дӕр хъуамӕ тынг хорз зонай. Хъуамӕ дыууӕ ӕвзагыл ахӕм у нӕ хъысмӕт махӕн, ирон адӕмӕн. Ӕмӕ стыр бузныг уын ацы конкурсы уырыссаг ӕвзаджы ӕвзагыл фыст уацмысты хайад чи райста, уе ппӕтӕн дӕр. Ныфс нӕ ис, ӕмӕ дарддӕр уӕхиуыл кусдзыстут. Номинаци тӕлмацы ӕмӕ сӕрмагонд зарджыты авторы иууыл хуыздӕртӕ уыдысты Челдыты Надежда ӕмӕ Бӕззаты Эдуард. Уӕлахиздзаутӕй алчидӕр хорзӕхджын ӕрцыд зӕрдылдарӕн статуэткӕ, диплом, ӕхцайы премийӕ ӕмӕ йӕ коллегӕты арфиаг ныхӕстӕй. Ацы хъуыддаг ӕрмӕст сӕ литературон лӕггӕдтӕ банымайынӕн нӕу, фӕлӕ ма сӕ фидар удыгъӕд банысан кӕнын дӕр. Уыдон фӕрцы сӕ уацмысты рдзурынц ирон адӕмы рагон историйыл. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры артисттӕ гастролон туры уыдысты Майкъопы. Уыдон адыгейаг сценӕмӕкӕсӕгӕн равдыстой дыууӕ спектаклы «Тел ӕмӕ Сау нымӕт». Аивадуарзджыты артистты архайдӕй баззадысты райгондӕй, уый бӕрӕг уыд сӕ ӕнӕрлӕугӕ къухӕмдзӕгъдӕй. Адыгей ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры гастролон тур бахӕццӕ кӕронмӕ. Коллектив равдыста дыууӕ ӕнтыстджындӕр спектаклы «Тил» ӕмӕ «Сау нымӕт». Сӕвӕрдта сӕ режиссер ӕмӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг Джелыты Хъазбег. Сценографи, уӕлӕдарӕс ӕмӕ сюжеты мидисӕй труппӕ адыгейаг сценӕмӕкӕсджытыл ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Декорацитӕ ӕмӕ реквизиттӕ, бирӕ фӕлыст уӕлӕдарӕс коллектив балцмӕ йӕхи бацӕттӕ кодта бӕстонӕй. Актерты хъазтыл дзургӕйӕ театры директор Мамиты Григорий банысан кодта, зӕгъгӕ, спектакль «Тил» ныры хуызӕн аивӕй ӕвдыст никуыма ӕрцыд. Иу бакастӕй афтӕ зынд, цыма актертӕ цӕттӕ сты сӕ курдиат ӕмӕ сӕ арӕхстдзинадӕй сценӕмӕкӕсджыты дисы бафтауынмӕ. Спектакльтӕ ӕвдыст цыдысты ирон ӕвзагыл тӕлмацимӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕ райгондӕй ӕмбӕлдысты артисттыл. Бынӕттон театрдзау ӕрмӕст актерты арӕхстдзинад нӕ банысан кодта, фӕлӕ ма спектаклы арф мидис дӕр банысан кодта Мамиты Григорий. Тел ног спектаклы фыццаг аластам Сау нымӕт Шӕшӕны дӕр уыдис, Абхазы дӕр уыдис, ӕддейӕ равдыстӕ кодтам ӕмӕ Майкопы дӕр ӕмӕ кӕмдӕриддӕр уыдыстӕм, уым сегӕй дӕр уыцы спектакль тынгӕй айсынч. Уымӕн ӕмӕ йӕ сӕйраг темӕ адӕймагдзинады тыххӕй, цӕмӕй адӕймагдзинад ма сафой мачи кӕрӕдзимӕ. Мӕ уый уыцы темӕ дунеон темӕ у. Мӕ тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Сценӕмӕкӕсджытӕ егъау аргъ скодтой национ хицӕндзинӕдтӕн сӕрмагонд режиссурӕ уӕлӕдарӕс ӕмӕ рухсӕн. Спектакльтӕ ӕвдыст цыдысты аншлагимӕ актерты сценӕйӕ ацӕуын нӕ уагътой дзӕвгар рӕстӕджы. Залы хъуыст нӕргӕ къухӕмдзӕгъд. Фыццаг спектакль дӕр, дыккаг дӕр залы уыдис уый актерӕн сӕйраг у. Ӕмӕ ма уӕлдайдӕр та къухӕмдзӕгъд тынг куы фӕивӕд. Бравотӕ куы хъӕр кӕнынц, молодецтӕ куы хъӕр кӕной. Мӕ уыдон уыдысты тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты не спектакльтӕ тынг. Мамиты Григорий уӕлдай банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм балцтӕ артисттӕн сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕнынц ноджы фылдӕр куыстмӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ рухс кӕнынмӕ. Актерты дӕр сӕхӕдӕг тынг райгонд сты, стӕй ноджы хорз уый у, ӕмӕ дыккаг бон кӕронбӕттӕн спектакль куыд исӕд, спектаклы фӕстӕ уыдоны актертӕ, мах актертӕ ӕртымбыл сты залы ӕмӕ фӕныхӕстӕ кодтой, базонгӕ сты дыууӕ адӕмы хсӕн ахӕм бастдзинӕдтӕ нӕмӕнгхъӕугӕ сты. Уӕлдайдӕр та мӕ бон у зӕгъон Хуссар Ирыстоны махӕн гыццыл нӕ авналӕнтӕ цъусдӕр сты. Мӕ гыццылдӕр искуыдӕм куы ахизӕм, ӕмӕ ахӕм фембӕлд куы вӕййы, уӕд мах базыртӕ баззайы ӕмӕ та нӕ стӕй дарддӕр дӕр ногӕй ӕрфӕнды искуыдӕм асӕн ӕмӕ та нӕ аивад, нӕ диссаджы актерты куыст равдисын. Уымӕй уӕлдай ма театры директор банысан кодта, зӕгъгӕ, развӕлгъау бадзырдты фӕстиуӕгӕн фӕззӕджы та Цхинвалмӕ ӕрцӕудзӕн Адыгейайы театр. Джиоты Оксана Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы бон банысан кӕндзысты Хуссар Ирыстоны дӕр. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ бацӕттӕ кодта Россотрудничествойы минӕварад дӕр. Цавӕр мадзӕлттӕ уагъд цӕудзӕн, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. 12 июны Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ уӕрӕсейаг дуне ӕппӕт тыгъдады дӕр банысан кӕнынц Уӕрӕсейы ног историйы иууыл ахсджиагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Уӕрӕсейы бон. Ӕппӕт дунейы дӕр Россотрудничествойы минӕварадты кусджытӕ банысан кӕнынц Уӕрӕсейы адӕмӕй алкӕмӕн дӕр ацы сӕйраг бӕрӕгбон. Цхинвалы уырыссаг хӕдзар дӕр ацы бонмӕ бацӕттӕ кодта алыгъуызон мадзӕлттӕ. 12 июня Россия и Южная Осетия празднуют День России. В этом году мы отдыхаем в обеих государствах по 4 дня. И традиционно этот день не только в Южной Осетии, но и во всем мире Россотрудничество поддерживает своих соотечественников. Мы активно проводим разные мероприятия. И не исключение и Русский дом в Цхинвале. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн дӕр ацы бон у бӕрӕгбон. Зӕрдылдарӕн ӕмӕ нысаниуӕгджын бонты къӕлиндары 12 июнь дӕр фыст ӕрцыд сырхӕй. Ирон адӕмы Уӕрӕсеимӕ бӕтты ивгъуыд, ныры рӕстӕг ӕмӕ фидӕн, банысан кодта Сергей Комиссаров. Уӕрӕсейы боны цытӕн республикӕйы ныр дӕр уагъд ӕрцыдысты къорд мадзӕлттӕ. В текущем году у нас ко Дню России приурочено несколько мероприятий. Ну, наверное, самое знаковое из них это будет 10 июня открытие выставки молодых художников. в музейном комплексе ЮУГУ. Также мы в текущем году, значит, провели уже в субботу 7 числа интеллектуальную игру среди школьников при поддержке и организационном участии Федерации шахмат. Здесь, на базе Русского дома, была проведена викторина, посвященная Дню России, в которой дети боролись за призы, и тематика была из различных сфер нашей деятельности и истории. Это история Великой Отечественной войны и, в принципе, вопросы о России. Ацы бон у Уӕрӕсейы Федерациимӕ республикӕйы адӕмы ӕнӕаскъуыйгӕ бастдзинады символ. Уӕрӕсейы боны цытӕн Цхинвалы дӕр уагъд ӕрцӕудзӕн цытджын химӕайст. Дыууадӕсӕм июны Уӕрӕсейы Федерацийы гимны зӕлтӕм Уырыссаг хӕдзары раз цытджын ӕгъдауӕй хӕрдмӕ ист ӕрцӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон тырыса. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ ут, суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Иуӕндӕсӕм июня нӕ республикӕйы уыдзӕн ивгӕ сӕс. Знауыры районы бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы 14. Дзауы районы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 13. Къуайсайы бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы 12. Ленингоры районы бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы 16. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы 16. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.